Un día, siquiera por semana, ensayemos el oficio humano. Paremos el reloj, ocultemos el calendario, no abramos periódico, ni libro, ni escuchemos radio, y tomemos un ómnibus cualquiera que nos conduzca al campo. Y una vez allí, busquemos un sitio solitario, entre pinos y los álamos, a la vera del agua, si el arroyo quiere ofrecernos su cristal cercano o en la abierta llanura donde el viento galopa con los caballos. Y vivamos, sí, nada más, vivamos, mientras crece la luz y la marea de la savia asciende por arterias de árbol, vivamos, mientras vuelan insectos y las nubes, livianas y lentas como barcos, viajan al sur y el aire conduce pájaros, sí, nada más, vivamos, en reposo total como la hierba que nos da su regazo, de vez en vez, oyendo el oscuro corazón del mundo que late soterrano. Sí, nada más, vivamos, solamente vivamos.